To, aphrangsi ke nanglitum aphan neli ahin pen suri suri akardom nanglitum aphan nangpi pajir pon iklo, kardom. Non neli ke labangso ahirjir nangkaparjuji pu ho. Mane labangso ahirjir ke CM Tuliram Ronghang aphansi kerodam. Neli le ketok kali, neli friend atum WhatsApp status along kebi thekdun longloksi ingnek ta meme lapen ning ta duk meme. Lasi nanglitum aphan nangkaparjuji ning hang pusi neli labangso a video kebonai. Lasi mo un an share share a halapu sar nangpanep pon thuchek dei, pherek phera. Lasi lapuson helo, apot ke, ahirjir ke CM Tuliram Ronghang a birthday arni pini Karbi Anglong arat aphan gift kipi, ketheng kechok avi aphik pensi arat aphan birthday gift piponlo. Happy birthday CM Tuliram Ronghang. Rat avi kapabu a gift kipi apot. Jo, lapu-an atlo apot abangke, ahirjir abangke. Neli le ketok kali. Lapu dak ta pipon kokpo, neli screenshot dun. Lasi mo neliphan nangpanep pon chek na dei ho. Jel dung tung titi. Phere phera ho. Chere chere.